Gaki gaki. Naki Ah, baba? ombogo bono ninki okonya kombwatera iga korwa maega? Ntebi nkora ki? Mbuyande. Nki okoransera otari bweka iga iga iga? Ase nataka mbere inche bweka iga, Eh. ntete ndararengereria. Nabo okonya konywa akabokendo ng'oora. Bono, tokong'a tokong'a ka- kaberera akwo obwate na inche nkoe akabokendo mbwate. Ng'aki ng'aki bono omineti igo nkoe riberera? Eh? Ng'aki omineti? Ah, naye togoekora ng'a oria otamaeti. Ah. Inche timaeti ebinto ogontebia. Noroche? Na tokoenda toebisia oborangeti, ah ese ensemo yago nabo nkokobisia ore, inche ensemo yane ng'e momeke lakini bono torigereranie. Bono igo rende ng'aki bono riberera rigocha onye gokombi gokombisia ore Ase naye aye otaki bwebisi. eh bono ose ase inche bono Amang'ana ayio otagete abo gosoa ah inche torochi tintageti obokendo inche. obokendo bogocha korwa magega yago iga, Aa inche tagonkuna. bogocha korwa magega yago iga, na inche kaberera kane kaberera gacha korwa motwe iga gankuna. Aa inche tintageti. Mang'ana ayio inche tintageti. Ngotebi iga Nyasaye boria okoigwa buya sana. Inche tintageti inche. Ase ki ototakereti? Nimaete amang'ana ayio tari maya. Naki bono toragende tobere borere amo, ah, nki bono togochia gokora? Ah, gose nagotebirie? Inche tintageti inche. Ah, nki bono okonya kobera igo? Omanyete obosike obuga buna ngosmile iga, ng'a tinegosa rinde naye. Yaani nimanyete mamini ore. Tintageti inche. Eh? Aye onye naro gwacha iga iga ase nsa ng'isaransete ntegererete, ndengerereti ebinto bimbwatete omotwe. Inki bono nki orengerereti? Saii ndengerereti ng'irane esukuru nore form four, nkore amatembo buya nchie kogenda ecampus. Bono gaki onye tori goetia morero tori goetia, noirana bono esukuru gose eye Tari neye ng'a obosi. tinare goetia morero, Eh. buna ande iga tobase kondigereria ore nati nomonto omoriri ore. Tindateba nomoriri ore. Ah. Ore goteba nomoriri ore, inche natang'anyete kweti kwenge goetia morero. Gotaeti morero ninki? Aranyore gokia ekeburi ekemo kenachegete. Iga egosoria eyio yaye. Eh? Iga egosoria But inde eyio serious, inde bono. serious. Ntagete Hmm? inche. Inde serious. Ntagete. Bono onye toteti gocha rende kong'a iberera, togocha nkobundisa chemistry gose biology. Kwanza inche omanyete biology nero nyiete sana. Inche ng'anchete English. English? Naende esabu ning'anchete Bono naki oranyare goso- Ngoaka esabu buya buya buya. Ogoaka esabu? Gose eyio nero nyiete. Nimaete bono Nomanyete? tintageti Eh, monto eh, ogocha gonsomia. Inche bono tindi gosomia esabu, noroche? Inche biology nero maete naende egesongo eke nimanye ningianchete sana. Biology nki ogochi gonsomia Eh? bono? Omwalimu Bono- taiyo ogonsomia. Omwalimu? Nabo okogenda ase omwalimu ase ntari koigwa, Eh. naende oo Bono gose abana na erusa bare bono igo bono nki ogochi korigia ase omwalimu eta orache Omwalimu kogenda. naro twagambete nere ogochi gonsomia tari aye. Inche omanyete tindi gogoakania goika omanye bo. Tintageti binto bia bosa inche ombogo omanyete ninkomaete. Ebinto bia bosa. Ntageti Nonya inche tindi binto kogenda bia na binto bosa. bia bosa igo. Eh? Tindi kogenda na binto bia bosa igo. Igo bono. Eh? Igo bono. Igo okogora igo okogora nkogotebia ng'a nkogende bosa, manya igo yaani nabo ndoche ng'a nabo nabo obwate focus ya obogima. Igo nabo ndoche ng'a kaa nabo ogonkonya nonye ninche. Rika ngogoakani bono iga, Inche tintageti. inche kaa nabo Yaya ogonkonya. tintageti inche. Onye narenge na ngokonya narenge, ngogokonya pi bosa igo. Aya Igo amang'ana igo ao nonkonye? omanyete ninyamaete. Igo nonkonye? Inche, Eh. nabo ngokonya gochia moturiri na nanyorire egasi. Eh. Eh. Bono ase inche bono iga nari ntagete ogokonya. Bono omanyete ango ango ogontebereria naye irane esukuru, Mm. osome buya, Mm. oche gocha ko- konkonya. Bono ase naki Bono natebirie oche aye ngosomi ngontebi ore biology. togende borere inche tintageti Ah inche. borere tikwateba ng'a tokonyara kobera borere ase inche Eh. biology yoka nkogenda ngosoma. Tintageti inche mang'ana ayio. Nkogenda ngosoma biology, kwanza inche omanyete ninchiete sana reproduction system. Nimanyete naki ebinto ebi bigokora egasi. Ndagotebia ontebie iga iga reproduction system inki emineti norantebie? Aa bono tochake gokwana ase abanto igoro. Aa bono abanto ng'ai bare batoigwete gose nintwe oroche tore iga iga intwe. Aa tata aiga Gose tate. nache iga iga na nario omonto atache bono ontebie. Bono onye onye naigwa okoyana korwa moino are. Yaya inche. Inki oroche natambokera orobago igo nacha gocha Onye iga. gwasinyire gontebia Aa egento tiako reproduction. tiakoba igo oyo na Eh? tiakoba igo. Tiakoba igo. Tindi gocha igo nakanire. Tintageti oche, ntagete togende naye. Bono nki okonya Nki ng'ai togochia? Ase inche ase nkogosomia ngochie. Araria. Ah, nabo tokogenda nonya ekero ne esukuru igoro aria ekerasi ime esi nabo togende nonya Ekerasi emino, ime bono tokogenda nonya iga emino. Eh, inche Togende nonya tintageti emino. mama ochia kong'aka. Mama ominto agogoaka gose na ebitabu tobogoreti? Tochia gosoma? Ah, inche ngochia kogosomia. Eh, moiseke omino oria omoke kwaramosomirie. Ori ori nomong'aini, ori nomong'aini. Ore ninche nomong'aini inde. Ori nomong'aini. Ori chinsa chiaye marogoba omanyete riria narure narure isiko Bono bono. ninche omanyete ngotaka nasoma riria marogoba, gose maambia erio otaiyo. Eh, bono gose nabo tokobanga nacha riria maambia gose marogoba. Ntaeti mang'ana Chinsa aya. chiria otagete aye nabo ngocha ngosomie. Aye bono aye ngocha ngotaka onsomi, ngosinyi, nabo ngokorangeria lakini bono iga aro yaya. Bono bono okonya gonkani igo ngobwate ng'a noche onche onkonyere in future. Tari bono iga, Eeh. in future gi Nyasaye agokong'a obomoyo, ngo Eeh. succeed, nabo ngokonya. Sawa eh, inche nangire oroche, inche goika oche onkonye, neba Konya ko- netaba rero, netaba mambia, neba nki ende. Ande kwanza by the way tiga ndagotebi, omanyete okonya korora na nkonya goseka igo obogete timaeti mang'ana ao. Nimaete Mang'ana na ana? bitutu mo hee, nimaete na noete bitutu, Bono naende nomoete egento. bono naende gwachakire goteba ebinto binde Bono, bitaiyo bitari bibwate tobugana ati ekoko. Ah, ekenyoro eke toraire, ah, ebinto ebi bibwate ekoko inki bono ntorararera, eh? ntori korara. Eyio ne efununu. Fununu gento ki eke? Fununu ki? Eyio ne efununu. Fununu ki? Ah, inche kwanya kore kondora ngotara na monto. Aya amang'ana ao. Eh, kwanya kondora ngotara na omonto. Amang'ana, nkwarengera bitutu, bitutu ng'ai arusete? Ng'ai Kwani arusete? nonya nonya nomo ng'ina Yeso ng'ai arusete? Tintageti komanya amang'ana ng'ina Yeso timaeti na ng'ai acheire iga iga. Eh, tokomoboria ng'ai arusete, tokomoboria ng'ai arusete. Orori oyo? Bitutu. Na bitutu gose naye kwamoete? Inche nkamoa. Naye okamong'aina. Timanyeti inche binto ebi Naende- tiga kombekera, mokombekera inche timanyeti binto ebio. Okamong'aina okamoira esaiga y'amakori. Tobwati saiga! Inche tiri gotana na banto batabwati nore ne ase bakorara. Naende tobase kondigereria igo, naende obase oche esinde kabere, kogosoera. Naye gwateba aba, abaaro. Tiga ndache ng'agache nario moramanye. Aba baganya konyerorera iga iga. Amabati nagorogete na ebisigisa mbire mo mbire mbire roche maate. Serikali yaye tata nache emete tata ebisigisa mbire ki. Ng'agache mbeke amomo aria ekebusa nkere roche ndosie akanyomba buya iga, oborumu botato. Service maata, recovery rogoro, exit rogoro, amang'ana agwerire. Omosani oyo tatagete konsareria erieta ekenyoro iga nki eke bono. Atebi kera omonto atebi kera omonto atebi kera omonto, mpaka abana abageni bachire ekenyoro iga iga rika omonto agokiria omonwa ebinto bibe buuya, achire agatebia kera omonto kera omonto kera omonto, bono abanto batakominyoka eke nekekoria. Abagusii baminto mbuya more? Ase amarieta ngorokwa Esther Moraa Ogata. Considerate Muthoni Omari. Subscribe, share, like and comment to our YouTube channel Gusii Nation TV. Ekengere eki make sure kiabugire ng'a ding nari any any video tuta upload mtakaa mkipata immediately. Thank you. Thank you, bye. Naki bono, inche nkorokwa kweng'e, subscribe Gusii Mission TV, notore na Kemunto. Inche nkorokwa Mum, subscribe Gusii Mission TV, more chividio channel. Yo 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 inche monyoncho nkobate ng'a subscribe at Gusii Nation TV. Maguna abakwanire, oyo omosoti ime etabi ekorokwa ng'a chwara, soa aria ase Gusii Nation TV, subscribe, hit that ka bell, alafu okwe unangoja mambo vile inakuja, utapata hiyo mambo inakuja mzito mzito kabisa, wale watu wako na tabia ya chwara mtaipata hapo, subscribe at Gusii Nation TV, utapata mambo tamu tamu, wacha hata niende. Ase amarieta nkorokwa Mokeira, na oyo iga akorokwa Papa, intwe igo tokorwa Gusii Nation TV. Bono igo togokora chigosori chiokwegi na echiomogoseki. Togokora genda iga aria ase channel yaito YouTube, Facebook, kogoika ororo subscribe, comment, share and like naende o recommend gochia ase abasani bago and once you've done that God wanna bless you. Asanteni sana. Ase amarieta nkorokwa Nyaboke, korwa Gusii Nation TV, genda aria YouTube, Facebook, subscribe to our channel, like, share, comment na mtabarikiwa. Ero mwanyagetinge, this is Gusii Nation TV, inche ngoroku Bitutu, subscribe YouTube ase channel yaito, ntwe tokobeka chivideo chia egosori, tokobasekia, subscribe, like, comment, akangera ako kare nse abwo kakune buna doo, asanti.